¿Ah? Sí. Desengánchala nomás. Suéltalo. Ya toma, ven. Toma, toma. No, tranquila, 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 dígalo ahí. Dígalo, dígalo. Se ve el fondo, ¿no? ¿Ah? Tranquila, tranquila. Para allá, chica, para allá, para allá. ¿Ah? Lo que pasa es que dejaste las cañas como el pico. Tú dejaste una ahí, la Sí, pero la otra, mira. Ya. No, no, levántalo, levántalo, levántalo. Este para allá, este para allá. ¿Dónde viene? Ya, tranquila, tranquila, no la apures, no la apures. Estoy un poquito para atrás, estoy un poquito para allá. Ojalá para allá. Sácamela de la cabeza, sí. No, para el otro lado, para el otro lado. Recógele. Siempre empújalo para allá. O para este lado, no sé, para cualquiera de los lados, pero que me quede la cola a mí. Espera un momentito. No que quede tan suelta en la baja ya. Vamos. Vamos, recoge, recoge. Vamos. No tan suelta en la baja, acuérdate. Vamos a pegar un poquito acá. Vamos, el último impulso, el último impulso. El último impulso. Suéltalo, suéltalo, suéltalo. Ya.
tranquila, no, si no de caerse no se va a caer. Sí.